Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнче аслӑ ӑрурисем валли ӗмӗрне вӑрӑмлатма пулӑшакан ятарлӑ шкул ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта ҫӳрекенсене мӗне вӗрентнине пирӗн корреспондент Елена Дмитриева тӗпчерӗ. Наталья Горштейн вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпитальне нумай ҫул ҫӳрет ӗнтӗ. Кунта тухтӑрсем яланах кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ, сӗнӳ-канашпа пулӑшаҫҫӗ, тивӗҫлӗн сиплеҫҫӗ. Каласа парать 75 ҫулти кинеми. Госпиталь ҫумӗнче аслӑ ӑрурисем валли ятарлӑ шкул ӗҫлеме пуҫланине Наталья Горштейн ыттисем пекех ырласа йышӑннӑ. Ытларах внимани кирлӗ-ҫке-ха пире ват ҫынсене. Внимани питӗ пысӑкка. Ӑнлантараҫҫӗ. Мӗнле ыйту паратпӑр, ҫавсене пурне те вӗсем пире тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Килме питӗ кӑмӑллӑ кунта. Медицина енӗпе ыйтусем питӗ нумай вӗт-ха. Эпир пациентсем вӗсене пӗлместпӗр. Ҫавӑнпа кунта пӗрмаях ҫӳреме лекет. Пирӗн Ирина Александровна яланах пулӑшать. Шкулта аслӑ ӑрурисене тӗрлӗ сӗнӳ-канашпа пулӑшаҫҫӗ. Ӑсталӑх сехечӗсене Ирина Козлова гериатр ирттерет. Уйрӑмах ӑс-тӑна ҫирӗплетессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Госпитальте ҫак енӗпе ятарлӑ пӳлӗм пур. Унта тухтӑрсем тестсем ирттереҫҫӗ, пуҫ мимине лайӑхрах ӗҫлеттерес енӗпе ватӑсене хӑнӑхтарусем тума вӗрентеҫҫӗ. Шкул тахҫантанпах ӗҫлет. Ковида пула ҫак шкул вӑхӑтлӑх ӗҫлеме чарӑннӑ пулнӑ. Халь ҫӗнӗрен ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Аслӑ ӑрурисене эпир чӗнетпӗр, мӗнле пурӑнмаллине, мӗнле апат-ҫимӗҫ ҫимеллине тӑнлантаратпӑр. Унта пирӗн 65 ҫул тултарнисем тата аслӑраххисем ҫӳреҫҫӗ. Пурте питӗ кӑмӑллӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисене рациона тӗрӗс йӗркелеме те вӗрентеҫҫӗ. Кунне миҫе хут апатланмалла, сывӑ пулас тесен мӗнле апат-ҫимӗҫе тимлӗх уйӑрмалла, специалистсем пӗтӗмпех каласа параҫҫӗ. Кунта ҫӳрекенсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те пама пултараҫҫӗ. Куллен тӗрӗс апатлансан, спортпа туслӑ пулсан кашни хӑйӗн ӗмӗрне темиҫе ҫуллӑха вӑрӑмлатма пултарать, теҫҫӗ тухтӑрсем. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫакӑн пек шкулсем республикӑри ытти сиплев ҫурчӗсенче те малтанхи йӗркепе ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дмитрий Макаров.